jewe ndafise ingwara ntashobora kurambana sasa ibi bihe ndiko nashaka gusiga indirimbo zituje muzokumviriza cyane ikintu nyamukuru nico izi ndirimbo ndazi muzozamana igihe kinini igihe canje mu mutima wanje nico gihe ndimo cy'umutuzo no kwiyakira kawaida twese niyo nzira twese ariko kenshi iyo utangwe wewe wamenye inzira yawe birahungabanya wewe kwanza wowe ubwawe kuko umuntu wese ngana ikintu Imana yaduhishije n'umunsi izoduhamagara ariko utangwe kubona symbol cyangwa umaze kubona symbol zikurimita igihe nibyo gusa bikangaye naho ubundi twese ngaha turi biziga bigenda The Black Gorilla Ori King Pro The Black Gorilla. Imbere yuko ndamwakira mzee uraberewe sana kwanza. Merci beaucoup. Usa neza sana. Merci. Waciye ahantu hakaze bakoze ibintu by'amateka kubera ko look vraiment iswagume nguvuye muri shooting. Niko nama. Yego. Wamaze kumva ko turi kumwe n'umusaza agenda mwita umumesha ni Benturo ari Pondisi 1. Umusaza gute na rumeze bien. Muri studio zacu maza kumubaza mbega studio yacu ibona gute. Man nibicu nyene. Ibere umva hejuru cyane hasi cyane y'ibirenge by'Imana. Umusaza Benturo. Yo. Umusaza. Kano kantu kumva gute. Takaririmbe. Urumva ko kantu. Nakigishinwa. Yo. Turi mu bicu cyatumanuka. Izuba riserutse kwijuru umuco w'inzahabu mu bicu mu mwonga inyoni ziraririmba urukundo ruratangira. Yes sir. Tugende buke buke mu nzozi Yo. Ibihe byiza by'ubuzima. Urakoze cyane Bente. Urakoze cyane Benturo. Reka tuvugane n'abantu bako batwumviza bamaze kumva ko umusaza yamaze kwishikira anibaza ko bamaze kumva yuko yitavye gahunda kandi ameze neza cyane. Benturo twatukumenye ko ibyo bintu bya kijukitse ariko n'umunsi waje mu yindi style kubera iki akaririmbo mu maso yawe gatuje nkuko yaranabibabwiye bon sinkunda kubivuga ko cyane kuko ndazi nibyo biza gutwara epic ikiganiro nagoze muri hit connection ariko turaza kubandanya ikiganiro neza jewe ndafise ingwara ntashobora kurambana sasa ibi bihe ndiko nashaka gusiga indirimbo zituje muzokumviriza cyane imessage kikomeye cyane Gabento. Nirakomeye. Nice gituma navuze kitwara ikiganiro cyose ariko ikintu nyamukuru nico izi ndirimbo ndazi muzozamana igihe kinini. Kubera iki Gabento rega bari ko batwumviriza hari igihe bashaka kujya munsi batabyumvirije ariko no munsi bakaba ko batwumviriza Gicu FM gatanu uko urabizi yuko inkuru mbarira nitwa niyo wiboneye uno munsi niko uratanga message niko uratanga umuco kuko ni wowe nyenewo tubwire kubera iki nico gituma rero wamaze guhinduka va muri ya style ukaza mwiye. Yeah, bon na gikuru izi ndirimbo nubundi ziba haje umuririmbyi aririmba indirimbo bivanye n'igihe barimwo umudi hose n'igihe harimo rero igihe canje mu mutima wanje nico gihe ndimo cy'umutuzo no kwiyakira. Umutuzo no kwiyakira. Yeah. Umusaza ayo majambo arakomeye ndibaza ko n'abafans cyangwa abantu bakunda umuziki wa cyangwa bakunda umuziki w'u Burundi je nari mbonye indirimbo wayiririmbanye n'umuntu umuntu mwari mutanye bucuti kuva kera cyane akaba yacigiye mutakivugwa nawe n'uwo muntu cyane ariko no musika yagarutse kandi baza ko video jewe narakubwige naso igiye wasoje indirimbo narakubwiye ko indirimbo nako ntageze kugira ngo ndayivuze nako ntageze kugira ngo indirimbo ishike kure naje ni mu bantu bagize icyo bakoze bw'indirimbo ishike kure ariko navuga ati nzomurondera aze ngaho kugira ngo yivugira ibintu cyane kuvugira ibintu dahari ariko no munsi wa muntu yagarutse tukumve ko bya bintu byashoboye kuba byabananje nkuko nyine uvuze ngo mu bihuburimwo none ni bihe wasubiyemo mwe tugeze kumva kera muri kahise yagarutse kugira ngo ibyo bihe wasubiyemo. Ndibaza iyi ndirimbo hari n'indirimbo uririmbana n'umuntu kandi kagusubiza muri bya bihe nyine uko urukundo rufise inkomezi zikomeye cyane ariko uko ndabiyo ndirimbo cyane usanga ndiko ndamuraba cyane sinzi ko ibyo bihe bigira bigaruke canke
ari by'akanya ariko ndumva yuko iyo ndiko ndiraba ndi kumwe nawe ndabona ko ari ishusho ryiza gusumba ryarindi rya mbere kigera gusanzara. Aya majambo arakomeye cyane kandi muyandika ahantu. Reka uramaze kumva yuko indirimbo n'amajambo kandi dedication mengo nyine dedication ukura dating akuyu muntu kandi wa muntu nyine nk'ukuri kurabivuga ariko Benturo urabona yuko hari ukuntu nyine uri kurahindura man. Ikindi naco je ngomba kukubwira kukubaza hari ukuntu je ni mubona kwikanye ibikorwa byawe kuva kera cyane wanashaka nibaze yuko uza kumenya ko turi kumwe ariko ndi mubona kwikanye ibintu byawe gusa nagomba kukubwira ko speed warigeze kubigiye kimwe ufite speed irenze cyane mu nyuma speed iragabanuka cyase kuvuga ko vyereke indirimbo mubona wasohoye amezi ndwa gahera 3 angahe ariko nikindi wigeze kuba uri muri showbiz cyane ariko no munsi siko biri Benturo kubera iki icyambere kimwe show business yo ngana nabonye yuko abarundi baracari kuri yayo nayo umva wa updatinze cyane ku rugezo abene gihugu bariko barashaka kubona nabi ni navyo bikunda kuba cyane ariko ndavuga ati niba show business yanje itsitaza benshi nta kibazo ndi ngaha baba bambona bahari reka rero dukore mu yindi the way bo bashaka ndibaza kuko niba ushobora gukora nka show business ugashika ahantu ufungwa kandi ata muntu wishe cyangwa ngo ukomeretse habikiziga ari ibintu gusa biri irreparable mu kuganira kagushikana ngaho mba numva yuko ukumenga that is not good reka turindire igihe bo bazoba bari update kuri ubwo buryo tubikore ntacyo kandi turavuga nko kumenya ukura dusezeraga man bizotera imbere utakibirimo naho cyangwa ukora ibindi sinzi ibintu kuravuga ko tubwira imigani somehow tufufanurire twambie ukweli kawaida twese niyo nzira twese ariko kenshi yo utangwe wewe wamenye inzira yawe birahungabanya wewe kwanza wowe ubwawe kuko umuntu wese ngana ikintu Imana yaduhishije n'umunsi izoduhamagara ariko utangwe kubona symbol cyangwa umaze kubona symbol zikurimita igihe nibyo gusa bikangaye naho ubundi twese ngaha turi biziga bigenda. Asante sana Benturo. Benturo none basi ubu twitega iki kubera ko urabona ko nubundi nakubwiye ko hari ibintu biriko birahinduka je ndakwikana cyane wanashaka kuruta uko navyibaza urumva ibintu byahindutse batubwiye ko ari ibihe ari biki bivanye n'ibi situation ariko none abafans cyangwa abantu bakunda umuziki wawe muri rusange none ayo majambo uri kurababwira wumva nyine ariyo bakeneye kumva Nishi gituma navuze ati ibingibi nakoze ikosa no kubivugana ari kubyiherezamo ariko mu gihe ntabashaka ko abantu banje bazosiga inkuru zitandukanye nakavuze nk'akantu boko kwandika ahantu abakibuka bakibagira ariko hari umunsi bazokibuka ariko sibyo twoshira imbere cyane muri no mwanya turi mu byishimo by'uno muziki basi kubona nkiriho nico gituma nkene n'urukundo rwabo nkirubona. Benturo uri mu bantu benshi bagwanijwe kenshi jewe ndabizi ariko nacho ndashobora gukora ico gihe ariko no munsi niko gusa nafashe mic ndashobora kugira ico nkoze ariko iyo uri kuragwanywa n'abantu bacanke bariya ko tuzura usanga ari dukundi nibika ariko nibaza yuko wewe nibaza ko wizerera mu gukora ko bivanye na hasro waciyemwo nivyo wagiye urakora bitandukanye wewe izo ntambaro zigwana gute? Jewe izi ntambara ndazigwanisha discipline sinaka cyane kandi sinzima nguma mpari kuba rero nguma mpari nabyo nyine bikonsoma energy bikonsoma ukwihangana bikonsoma n'umutahe yego rero ukuntu rero ndabigwana nabyo no kugwana ku munsi mbe mpari ntihazogira igenzo uba ntahari. Benturo eka abaruko tumviza umviza Gicu FM indirimbo yitwa mu maso yawe tugira ama platform y'indirimbo tuyisanga ko yose. Bon indirimbo iriko kuri Audiomack iriko kuri Spotify iriko kuri Apple Music iriko kuri iTunes niyo Apple nyene iTunes kuri Deezer think komenga ntiriko niraja ko kuko zifata iminsi ariko aho zimaze kuja ni kuri Apple iriko Spotify ijya indi mugezi wa Spotify ninde hariho hamaze kuba Spotify akaba iyo Apple akaba na Deezer akaba na
Okay, turaza kuyivuga ntaje. Turaza kuyivuga ntaje. Turaza kuyivuga tugiye. Ariko kuri YouTube cyane ni abantu bacu bariko baramenyera kabisa ni bariko baramenyera. Ibiti ko turavuga ku boba bamaze kandi abantu benshi ngaha reka umuntu aza kutwumva akantu mvuze ntaza kibagire. Kujya ushobora gufata indirimbo ukaja kuri Vidmate ukayitereshaje kuri YouTube ntago unganya n'umuntu yashizemo Audiomack iri free hanyuma tujya kujya ndirimbo indani harimo download umaze niba wiguriye na Gmail yawe Audiomack usigwana na telefone yose wugurura utora nshasha ugashiramo iyo Gmail yawe usanga harimo ya playlist za ndirimbo downloading kandi naho bari offline nta mamega ufise urayiplaying bishitse rero kayiplayinga uri online bisigura hariho icyo uri kuranyinziriza rero kujya kuzuza ama memoire agatakara ugasanga usubiye kuja kurondera playlist abantu benshi nibaze barakoresha Audiomack ko yo ntina pay iri free ni sawa kumvira kuko dushaka mawave YouTube nayo iragabanya quality umuntu yashaka kumva quality OG ya wave aje kuri Audiomack naho nyene hanyuma YouTube aje kuraba amasanamu. Asante sana. Wamaze kumvaniza ni Bentura kubwira ati akeneye gushikigwa akeneye support yawe kandi nimukunda umuziki w'u Burundi nibaza yuko abana biyuga umuzobishuziki indirimbo nziza irahari amasanamu meza arahari congratulation bro. Thanks so much kabisa. Ndabizi ko bitwara energy nyinshi kugira ngo mukore ibishooting ama location bika man I know everything. Audio nyine iragoye kugira iheze hanyuma producer afate wa mwanya ayaranje eje arrangement acetangura gutuninga amajwi ahejeje amajwi ibita iduze hanyuma yicare gushikaho umva ko yayi masterinze avuga ati yiniyo honyene muri studio general y'imisi 3 na FIG arabizi kuko na shooting ye audio kuri audio ya Brouillon director bari karakora amasanamu na audio kuko indirimbo nayisoye ku munsi wa birthday ababizi ariko narengeje ku munsi umwe kuko nara muri studio byaranse kabisa na FIG arambwira ati umutwe wabyimbye cyane nyihanganire yari yampaye iminota 30 yo kubyuka aca yama hafu umunsi wose nanjye ndamwihoza na director nawe yari yabyamye nk'umupfu bisigura twaje twisora umunsi ukurikira samedi mu masaha 9 aho hose twari twagwanye kuko yazindutse ayikora kuko indirimbo kugira FIJ heza guhe mastering abantu ntabwo apfa kukuha nuwa video ari ngaho arindiriye kandi urazi yuko niba Brouillon bazanye indirimbo ikwiye hari ubuntu bwo transition butegeza guhinduka ibyo byose rero umva indirimbo iraruhisha cyane cyo tubanje mvuga ati congratulation kugwa ciza nk'iki waduhaye amasanamu ni meza vraiment kara grading ya bien sana. Thanks so much. Ababizi barabizi indirimbo ni baje kuri YouTube nibasanga ndiko ndashikuza wandika mu maso yawe kuri Bento narabonye igihe indirimbo isohoka ujya mu mutwe wavuze ko tuza kumuvuga izina ariko bamuzi baramuzi satiwe nabonye yandika ngo ejo ryari isabukuru giyiwe mwaramuhaye amashugwe muramuha ama gift no musi nawe yabahaye indi gift acaduha mu maso yawe acaduha na link kabisa kandi umuntu ko baragufasha promotion n'ijya ndirimbo yawe nabone ko arabiko ndazi ni benshi bari bakeneye kumva ijwi ryawe ku Victory FM mu ndirimbo ya ni mu maso hawe na rundi rurimi two turavuga muri ganiro cyo muziki cha music on air indirimbo nziza cyane amasanamu meza cyane nyine yo turi kumwe ngaha wa Victory FM. Nimero telefone ni 69 0421 0421 76 382 69 0421 0421 76 382 andika ubutumwa cyangwa duhamagare ushaka ukeneye kubaza mutumire ibibazo bibiri cyangwa abantu mu z'umuziki w'u Burundi cyangwa abantu muri hafi ya industry ya 257 uwo atamuzi ndukeneye na apere yiwe dukeneye abantu bamuzi abo bazibazo bigiye bitandukanye ubeze ego muri bande mutsakuye muri he Eroje mucara amaze kumwe na Benturo arakumva gute boss ni ampore nari naje ryari nota mu rugo nari naje ahubwo ntitwabonanye telefone karamugari ko yamaze kuvuga ikibazo ciwe nibaza ko bamumvise. Asante sana nibaza yuko mwishura je namwishuye ati naheruka nuko tutabonanye ko ni muhira urakoze cyane undi munyanyi ku murongo allo banywanyi telefone ziguma zigoma ariko nta kibazo ndatura ama Bentro ndamukunda cyane numva ngatuje sana niko nama ubundi butumwa
hari wanditse ngo ni sawa ndi niga boy mu Cyarama ndamukiriza Benturo. Ebana amahoro y'Imana kandi ndabaramutse nanjye mu Cyarama, umuntu wese ari mu Cyarama ndamuramukije. Abanza ati bite ngagira buri Daniel mu Marambya mu ndamukirize umubwire ko ndamwemera sana. Arakoze cyane mu Marambya. Ubunyanyi ndi kumuronga lo. Yo. Asante sana boss. Gute? Niyampore. Rero. Komera. Na mimi pia. Ndakunda ukuntu utwe ndeba nkiri ku isi ufise ndarema mu maso yawe heza ndabona indoto zahindutse inyenyeri niyo twafata n'amaboko uru rukundo tuzosazana. Wamaze kuvuga karirimbo keza cyane ndi mu maso yawe ukundi ko nda feelinga nawe ni waje kuri YouTube ukandika mu maso yawe ni kuza gufeeling uza kumva ari ibintu bimeze neza cyane. Benturo twitege kuri rihinduka rya ugomba kuzana ukuntu uri kurahinduka ukuntu uri urakora muri strategies zitandukanye zohora ukoramwo twitege iki cyane nku ikintu kinini mu kwitega numva nihinduka nyine ndazi yuko bananavuga mu Kirundi ati vomera zose ntumenye izo kwamakare. Nanje ndi mu ntego mfise ndimwe mu ngabo ziriko ziragwanira ku butaka bw'umuziki w'igihugu. Icyo nifuza ni kuzana ishema gusa ku gihugu. Sinifuza ngo kuko abarundi ndabaririmbiye kinini ndifuza kugira ikintu ushobora kwimporta mu gihugu biciye mu gahogo kanje kugira ikintu contribute nanje ku gihugu cyanyigishije kikandera kikambaho ibintu byinshi. Iyi system y'ubuzima tubayeho n'igihugu kiba cyane investisha. Ndifuza ko nanje nzosiga n'investisha ikintu ariko nkoresheje agahogo Imana yampaye. Asante sana Benturo. Uramaze kumvariza yuko no muririmbyi ashaka gushika kure cyane hashoboka ariko murumva ko bidakunda mudahari ntibikunda murashizemmo ukuboko kwanyu urashizemmo inguvu nyinshi namwe kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Cyo bituma mwamaze kumva ko Benturo asaba yuko twomushigikira bimwe bigiye bitandukanye bimwe biboneka apana kuvuga ngo turakunda umuziki w'Urundi tudate turasupportinga abana b'igihugu. Benturo ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye nakubwiye ko ndakurikirana ngiye mbona ku mbuga zawe zigiye zitandukanye itariki imwe kuri 3/2025 wafashe ifoto uri ahantu hatandukanye ahantu hataboneka neza hama wambara jazz wandika izina rya muri umuntu ya bintu bisobanura ikiga Benturo. Bon kuba ari jazz bon ikintu bisigura bisigura ko ni mu mateka yanje urumva ategereza kuguma. This is my young brother. Bivaye naho media zimuvuga uko zibona cyangwa zishaka gane nk'ubutumwa bwo ku muryango tubereka yuko ari n'intwari y'umuryango naho abandi bantu bafata bivaye mu kuba mubona twebwe tumubona kujya nyine tubona yuko twakuyandika ko n'izina giwe ku mubiri yacu. Ariko nawe nari muri show business ubutumwa wewe ushobora gutanga bushoboka kugira ngo basi icyo abantu bashobora kubaho bazi. Hari abantu basi tuvaze twinyore bijya tubona cyangwa bijya tumba bivugwa ukuri kuvuye kuri we ko bari kwiza gusumba. Hari icyo ubivuga ko bijyanye nk'iki rero ubyo uvuze ko media zishobora kuba zimuvuga ko kudahusha uko zishaka zozo. Ariko wewe mwishusho ubona twomuvuga mu nishusho nyabaki ijya nyine y'icyubahiro cy'izina giwe. Haje umuntu urinze umwandika ku mpuzu yiwawe bisigura uburi tayari no kugenda ahantu hose bakagenda basoma izina giwe ko nijya gaciro gende. Urakoze cyane kandi naho rafite yakoreye ino industry ya kabiri gatatu ntaraheza azoza muzomu amaze gukora byinshi ego kandi bimaze kugaragara mu maso y'abantu even if abantu bo ngado dukunda kuringageza cyane ibintu tubona. Ikindi kibazo naco ndakubonye muri
muri Matata Experience ya Master Rand hamwe na Estanish na Jeff Bite na ukaburimwo ibi ni kubera ko wasohoye kandi ukaririmbo canke ni kubera ko nyene ni yahinduka urimo byo gukora cyane I think nuko n'umuntu ariza guhamagara nuko babona ko hari ikintu ufise wo present uko baririmbye ni benshi ngaha mu muci arinza avuga ati uyu muntu azi nuko afise icyo yotanga no kwibaza yuko nahamagawe n'ubundi nibikorwa urakoze cyane ibiro nivyerekana yuko niboneka ko kubwira ati ukuntu uri kurakora nyene kujya uvuze ko ari kuvomera zose ushobora kugira ingaruka nziza wanashaka zishoboka kuko nibaza ko nawe uri kurabona ingene nako barakira ino ndirimbo yawe nibaza ko hari hope bigwa canke hari cize biko birakuremamwo uca wiyumva gute niyumvira kuri next project numva icyo ntegezwa kongereza ko nubundi kice kiza uko support iba nyinshi niko bimpa amahigo yo gukora neza igikorwa gikurikira kuko iki kimaze kubona yuko ataco nakoze kitakiriwe neza birampungabanya umurimbyi yose biramuhungabanya ku gikorwa kibandanya ariko iyo cyakiriwe neza abantu bakagihezagira next time urica kabisa urakoze cyane next time tutege gikomeye cyane ikindi kibazo indirimbo tujya indirimbo wakoreye ama challenge menshi kugira ngo ngira message ishiki wategereza kuja gushika ubutumwa bwashitse bwategereza kuja gushika mani raziyo wagiye mushiramo n'igitutsi na kimwe ujya munsi nyene nabangi ariko rero urinze ukora ibintu byagaragaye kujya kose bisigura abanyine byo babibonye ariko we nta feedback kubijanye na niki kugira ngo babure reconnaissance iriho kuko narayibonye n'ahantu postingwa n'abantu biyubashe rumva mbona ati abasaza babonye yuko ugwaruka turi nyuma yabo dushigikiye ama projet yabo gushika muri 2060 byakweretse iki nawe ni kwa gukorera nyine rega igihugu uragikorera nuko nyine umaze kumvisha abantu ko dufise urugamba rwo kugwana igihugu cyacu kikaba cifashe mu 2060 bisigura hari abantu wakanguye nibico gihe kizoba cifashe by'ukuri nawe urafise itafari washizemo mu kumvisha kuko twebwe amajwi yacu yarakwiriye kubaka igihugu rero abantu ubahamagariye kuza gufatanya n'inzego kugira ngo babashike kuko udafatanyije n'inzego ntabwo mushobora gushika ku iterambere rero mumaze gusupportinga inzego da 2060 yatezwa kugira hagenze neza kandi ndazi ibiyana byinshi byarumvise nyene ko turabana bamutama ko biri kose kane akeneye support yacu kugira ngo dushike haje tureza amaboko nta kizova onetse ati bite ndi Fabrice Mukamenge ndamukiriza Benturo aduze dusangire babyita gute mwariko ubutumire nta muntu yo kwanga ubutumire bw'amahoro Fabrice wabyumvise ubutumire bwashitse kwa nyene bwo aronze ati gute Lieroje Mucarama Asha Benturo yubahwe sana kandi mbe uheruka kuja hanze ryari hanze igihugu ni ubutumwa yanditse ko nyene yani hanze yo munzu none ni yadomye ariko kesho bakunda gukoresha hanze nyine hanze y'igihugu nibaza sinzi nikibazo ciwawe wo kwishura Jesse nkunda kubesha msaza Jesse ndanasoka igihugu wamaze kumva inyishu bite batamahama Benturo yakoze neza kweri hama indirimbo bakoranye na Akim ndayikeneye muyimvugirize muzamukoze indiriye mu Kamenge yitwa Vyankirahe indirimbo Vyankirahe tuzoyivuza nta ngorane ko turakubita turi muri mediatora mu maso yawe iyo ni nayo nibaza yuko tuzoza kwigushira muri playlist turaza kuyumva kiganiro caheze kabisa indirimbo mumaze kumva indirimbo mu maso yawe niyo tuko turavugana no musi ngo rumi ko turavugana ko dukeneye abandi bantu mwamaze kumva ko Benturo turi kumwe ngaha muri studio bwa Mbigici FM 690420 yese butandisi wasabuti desa bibazo bica nk'ibitatu vya nyuma kugira ngo turangize ikiganiro birakenewe kugira ngo mubaze Benturo je ndiko namubaza ariko namwe ndabasigira umwanya kugira ngo namwe mugire ibyo muzamara mubaza kugira ngo ibyo nanje ntashoboye kumubaza namwe muweze murabimubaza kuko twese n'uwi wacu kabisa abandi baririmbyi hari abaririmbyi benshi babikora n'abandi batabikora uri kurabikora uba wizeye iki nizeye ko kawaida ni inspiring abandi uburirimbyi so kwibaho no kubana n'abandi akandi abandi atarabusaba ahubwo utanga
ujya kwakira byari byiza gushima wahawe ni byiza ariko nawe kugira icyo wikuye mugatanga nikindi rero sishaka kwibukwa nk'umuntu yafashijwe ndifuza no kwibukwa nk'umuntu yafashije n'abandi muri duke nari mfise Bentura asante sana birajyoshe cyane kumva yuko nawe ufise umugambi gufasha abantu rero twumanye ku murongo allo ni sawa mumeze neza Fabi arakumva muvugisha arakoze cyane cyagenda ngira amantera mweranye nimwereka araguhana gahunda ngira yagira guhe map ho mutamuna ntacyo kwanka imitima yose yashatse asante sana nako ndavuga rati iyo uri kurafasha abandi hari abantu benshi umuntu ashobora gufasha ntibanagire ntibanagire na feedback cyangwa ngo bagire reconnaissance iyo uri kurafasha wowe ushaka kuvuga nkuko wari kubivuga bari kugira ngo abandi bantu bazakwibukire ko byiza gusa ni byiza cyane ubutumwa ku murongo banditse ati bite iyo ndirimbo niyo kweri hama turamushikiye ndi Claudine wo mu Cibitoke Claudine urakoze cyane bandanye supportinga uburyo uyivuza kenshi niko nabandi usanga bayimvise mu batarenze kwikora urakoze cyane umwanya ku murongo allo abanywanyi ni mugura tuyinyite kugira ngo mwakure ariko nawe cyariko birakunda kubera ubutunzi buke namwe gwe turakunda ko muri ko mwatwumviriza biraduha basisinye ko muri kumwe natwe nabyo ni turabishima umwanya ku murongo allo Benturo komera mwisi y'umuziki mumbariza ati nta gahunda yo gukora groupe cyangwa rebo nabandi cyangwa yagize ubimusaba yo vyemera so arashoboye Derike ku matafari bon groupe apana rebo nayo nubufatikanye n'umuririmbyi na management ibyo navyo nta ibintu biri serious umuntu ari win-win umuntu wese ahagarara neza abona ko bimwungura niyo management imwungura ntawo kwanka ibyiza ngira abayabibuze gusa ubufatikanye n'umuntu kandi management ntago abarinji basinya ama contract bivana niyo contract badusinyira nabo byo gukorana nabo ntawo nko gufashanya n'abandi asante sana gufashanya n'abandi hey hejuru cyane turamushigikiye aririmba bo ni Kersi mu Cibitoke thanks Kersi warwanitse ati gute ni merveille mu Ngagara kuri nef uwo mustare wacu turamukunda cyane kuko arafise icyimbo cyo guteza imbere igihugu cacu arakoze cyane kandi niyo devoir yacu twese ngombwa bite basaza ndamukiriza Benturo Korode arakuramutsa cyane arashoboye kabisa nande ndamukunda nanje azozafashe tuzoririmbane tubihe Imana asante sana ubundi ubutumwa rero ngaha abanywanyi ba music on aba bari benshi cyane kubera ko telefone abo bayihurira kari benshi mu biva zigongana abanditse ubutumwa rero nibo bifuma byoroha biti mutama ndi Etienne mu Gatumba hama numva Benturo arashoboye nakomereza aho kweri ndamwemera sana n'abana mu Gatumba support ibe nyinshi cyane yego Benturo gushika no mwanya ariko araduha ibikorwa kandi ibikorwa biko biramusaba ingufu nyinshi cyane hari abafatanya bikorwa turiko turabona muri video yawe n'abafatanya bikorwa turiko turabona abantu baba bafatanya bikorwa abahari bose tubona bariho kubw'akazi kubw'ibikorwa nyine nk'akazi none nta management nta label ntaki uwo mugambi nta uhari urana nk'iyo Taireno ubona nga Taireno music urara video iheze mu nyuma hari abantu nshimira uwo nshimira hariho Taireno music ni label mugiye kubona cyane giye gusahiriza mu muziki no kubazanira impano zitandukanye muzobona reka ndabashimire ndabashimire hari ukuboko bashizemo muri kano kazi byo nyina amasanamu man urazi ko ari ibintu by'agaciro kubona umuntu azaga kubwira ati ndaguhaye ikigenda ukora igikorwa kandi atana contract twasinanye yiyo management ku nyungu izi nizi no umuntu aba yipfuza iterambere ry'umuziki ariko Benturo uwo warigeze kuduhamagara igihe kimwe abagenda babona n'ibyo umva na special things n'abantu washimiye birumvikana
ariko wigeze kuduhamagara umunsi we kuri Nova Vista igihe kimwe ntavyibagira uraduhamagara abamenyesha makuru utubwira abandi bantu bagira mukorane sinza kubavuga izina gusa sinzi kiyo kawe yibuka ijya bara abantu navuga gute nabantu bara partenaire gusa twadukoranye igihe gito cyane ariko bo barabo kwamamaza nago bari mu muziki ndani barabo kwamamaza ariko yitere no vuba igirize ize gufasha impano z'umuziki rero novuga byamaye ikizere kandi kubona ko abazoyijamo bazora abanyamahirwe kuko jewe niba bamfashije nta makontra z'inyungu zose dukeneraniye ahari sigura ko abo bo bazogiraniye kontra hari icyo umuzirinde azokunguka muri management ngira tugwe tutagiye turonka imbere ariko uko imyaka umugenda generasiza itegezwa koroherwa gusumba twebwe akabazo nkamasa no ugomba kugenda ndangiriza ko unye ubucuti bwawe na Empire Avenue bumeze gute nicyo kibazo nabajijwe kenshi none nibashobora gusora indirimbo n'iyi bamva guposta umuntu ntago ari itegeko nibashobora gusora indirimbo n'iyi ukayishimira abandi bakayishimira ariko ukabona bobo ntago bayishizeko bumva ko ari amahoro nivyo dukeneye kumenya ntabwo abara amahoro ariko rero ntabwo umuntu yo cobrige undi muntu gukora ikintu agikora ku kumuhamagara ariko kubw'inyungu rusange n'umwana yakuriye muri urwo rugo agakura amubona imbuga zanje zose zari ziwabo icyo kintu ku muziki mwiza turekanira ubucuti nibyo twabanye icyo cyonyine ku muziki gusa w'u Burundi cyari gikwiriye kwakira rero ndakeneye ko umunsi mwababonye nabo muzobabaze kuri side yabo ariko kuri jewe baracyari ababyeyi baracyari umuryango wankujije ntabwo bizova mu mateka y'ubuzima bwanjye ahubwo mwebwe muzobabaza ati mwebwe ko mudafatiye ya mbere mu kubandanya mukuza cya kindi mwakuye mu buto ariko hagati yawe nawe ubucuti bumeze neza gucanye ni fresh ni more kabisa n'amahoro ntago tugoca hano ngo turira undi tongora uje nicare ngaha nawe ntayicare oya iyo level ntayiriho kabisa ku bucuti busanzwe tumeze neza ngira ku ruhande rwanje sinivugire mvugira abandi ntabwo je ku ruhande rwanje meze neza kandi nta kosa nzi noba narakoze gihe utuma tuticarana n'umusaza cyangwa ngo tuvugane ntacyo ubu hari imigambi wopanga basi yo kwatakubwira ko mukorana kuri uno mwanya nariko niyitaho jewe kuko nabo kuba baramfashije barafise ibyo bamfashije kandi bakeneye ko nkura rero gusubirayo si nko gusaba gukorana ahubwo ndifuza gusubirayo nishima kandi ariko shaka ngende nshime ariko mfise icyo nishimirije amajambo meza amajambo akomeye cyane amajambo yubaka amajambo nyene yerekana ko umuntu azivyarimwo Bintu ushaka kubwira akajambo kamwe kavuye ku mutima wabwira abantu bakunda ibikorwa byawe by'umuziki n'abakunda umuziki muri rusange akaruno ba ntakubajije wumvuke ne gutanga iyo message wumvuke ne gutanga no ba ntakubajije kubgawe wumvuke ne gusohora bon kinini burya nta ndirimbo nziza cyane ibaho gusumba izindi kandi nta n'indirimbo mbi cyane ibaho gusumba iyindi ahubwo habaho incuro wumvise icyo kintu rero mbanze sabe mwebwe ntimuruhe niba mwaratanguye gumiza ko hari ababa batari bwayumve mwanyurane icyafise indwi imwe bayumve kabisa kuko abo bayumva nabo bayumvisa abandi mungo mukanya gato isasagara ahantu hose icyo cyonye nicyo kizotuma Benturo mu gihe nkifise imbaraga zo gukora ndabivuze kandi ndabisubiye mu gihe mushikiye nta gihe na kimwe mutazoronka ikintu kiri update kandi ciza gusumba cyakindi none naho nasohora izo zose za Somebody zandi zose nta buryo bw'umuntu numwe burimo mbega ubu kuko iyo support ni support y'umuntu imwivari ikintu kanaka hariho support bivara umuriyoni hari bivara 100 hari bivara n'ijana ry'amarundi mbega miliyoni 14
zigiye hamwe zigasapotinga icyo kintu umva bya bigwanisho byo muri Tanzania no mu Rwanda na hehe naje nto umusirikare ndiko ndarinda imbibe z'iki gihugu kuko nkorera iki gihugu nyene n'iki kiwacu ntituzogume twidoga ngo abanyamahanga baraza bagatora amahera oya nanje ndi mu basirikare bashobora kugwanira imbibe dukoresheje umuziki nkuko abandi badukubita nyene bakoresheje umuziki rero je uburyo bwanje bwinshi n'uburyo noronka mu muziki ndabwinvestisa mu muziki n'ubunye nawo mu miliyoni na kimwe cyo tuma mpagarika runo rugamba icyo rero ndabasaba gikomeye cyane nico nibambe hafi gusa je ndazi nta munsi n'umwe bazomaramara kona barigeze ko basapotinga. Asante sana nibaza yuko abakunda umuziki wawe abakunda n'umuziki muri rusange bamaze kumva ubutumwa twagiye dushikiriza hari umuntu asabye akantu kanyuma gagire hamaje turangiza ikiganiro akapela of course rutse kwijuru umuco w'inzahabu icyo mu mwonga inyoni ziraririmba urukundo ruratangira asante sana inde buke musozi ibihe byiza by'ubuzima bitwubakire ejo heza mu rukundo rutazorangira mu maso yawe heza ndabona indoto zahindutse inyenyeri niyo twafata n'amaboko uru rukundo tuzosazana asa kuba waje mu kiganiro ca music Noel nukuri no wankoze icyaha gikomeye ntavuye ndabashimiye kuno mwanya Imana ibahezagire kuri ubwitange ndazi namwe mukorera igihugu ntacyo dufise two bahemba ariko ibyo byonyine mukorera no guharuka ruzoza ndazi muzokwama mwibuka Imana ibahezagire. Asante sana ndozagene twese murakoze cyane ari kumwe n'umutumire Bentro nibaza mwabyumvise indirimbo ni nziza cyane komeza mu streaming muyumvisha abandi mugenza we nawe wumvishe mugenza nawe yumvishe mugenzi we indirimbo ikomeze gukwira hose nko wabyumvise murakoze cyane tuvuga duti asante sana muhezagirwe gose igano cha music on cyangwa spotlight tuzosubira ubutaha mwamaze kumva neza yuko ibintu bimeze neza cyane reka dushimire abantu mwese mwatwumvirije aho muri muntazi gitandukanye kiganiro cha spotlight cyangwa music on air wari kumwe na Jeo King Pro ndi kumwe na mugenza nje Benturo twabashikirije amakuru menshi agiye atandukanye murakoze cyane muhezagirwe. Ori King Pro, Ori King Gorilla, the Black Gorilla, Ori King Pro, the Black Gorilla.